Ҩымчыбжьа ҵуеит абылра ахьыҟалаз Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аусурақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Урҭ русқәа ахьынӡанеихьоу гәеиҭарц ашкол даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аиҳабы Ҭемыр Ҭҟьабучаа араҟа рнапы злаку атәы дазааҭгылеит. Мызкы аҩныҵҟала ашкол ахыб аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит, иҳәеит иара. Вот здесь мы ломаем перекрытие, то есть полностью ломаем плиту. У нас осталось процентов 40-50 сломать уже. Половина практически сломана. Значит, здесь у нас вот потом эти заливаем, естественно. Заливаем плиту, новую плиту заливаем, всё как было, так и делаем, даже лучше. Значит, вот эти у нас два корпуса учебные, это на улицу Ардзинба выходит, а это вот этот внутренний. Здесь у нас уже стропильная система завершена. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ашколтә уада цыԥхьаӡа дыҩнысны игәеиҭеит, дхалеит иара убас ҳазну аамҭазы аусурақәа ахьцо ашкол ахыб ахь. Иԥхасҭахаз ахыб еиҩкаагақәа ԥсахуп ахыбраҿы. Акорпусқәа руак ахыб ҿыц ақәҵаразы ихиоуп, амаҭәахә акәзар, иаахәаны ишьҭоуп. Нам удалось уже практически демонтировать монолитное перекрытие, которое было повреждено во время пожара. Также мы в данный момент занимаемся уже возведением новой крыши. Практически один из учебных корпусов идёт уже на завершение. Я думаю, что в течение одного месяца мы уже закончим заливать бетонное монолитное покрытие и завершим кровельные работы, и тут же приступим к отделке. В принципе, мы готовы закончить к 1 сентябрю все работы. Ахыб анақәырҵалак ашьҭахь ашколтә уадақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит. Иазгәаҭатәуп ауадақәа зегьы рҿы аҭӡамцқәа, аҭуан адашьма ашәқәа, аԥенџьырқәа зегьы шырҿыцхо. Иара убас абылрацәа ацәыхьчаратә система ақәыргылахоит ҳаамҭазтәи аԥҟарақәа ирықәшәо. Хотелось бы отметить, что у нас предусмотрена система пожаротушения и система дымоудаления. Она обязательно будет установлена. Также будет установлено новое видеонаблюдение. Ашкол агәаҭаразы иаҭааз Аԥсны аиҳабыра имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа рырҭеит. Абас ала, аҩбатәи абжьаратә школ анапхгареи аҵаҩцәеи аҵара шықәс ҿыц азы рышкол ахыбрахь ихынҳәырц азы аргылаҩцәа русурақәа еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Мышқәак рышьҭахь аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы рышкол гәакьа ашҭа иҭыҩраны иҟоуп. Уи алыршахарц азы ашкол анапхгареи, аҵаҩцәеи, арҵаҩцәеи, аҳҭнықалақь аҵара аусбарҭеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәеи имаҷымкәа аџьабаа рбеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.